Jadi gede ntar ini. Enggak masalah. Nggak masalah. Yang punya masalah berarti hidup lu. Iya. Kan ada kejadian, Den. Kejadian apaan? Tangga gua Bapak RW kan sakit. Terus? Tangga gua kemarin sakit, Pak RW. Kagak boleh ditengokin. Ngapa emang? Iya, tetangga gua kan Bapak RW Pudin. Nah, Sakit, dia nggak boleh ditengokin. Gara-gara ngapa emang? Ya kalau ditengokin leher patah. Oh, iya. Ya orang sakit ditengokin, udah sakit ditengokin, Pak, ditengokin gitu ya patah. Ya di mana-mana kagak boleh. Makanya orang sakit jangan ditengokin. Dijenguk. Nah, iya benar. Ya kan? Kata-kata berarti salah berarti itu. Salah ya, misalnya siapa orang sakit si Denny nggak boleh tengokin. Ya orang lagi sakit, lagi pilek, ditengokin, ya patah. Kata orang-orang, kata pemerintah kan sekarang kagak boleh mudik. Emang nggak boleh. Ah, kemarin tangga gua pada pulang. Pada pulang. Lah iya, Pulang di kemana? Kan gue bilang, "Bang, mau kemana?" "Mau pulang." "Kok pulang, bukannya mudik?" "Mudik nggak boleh, Bang. Saya mau pulang aja, kalau pulang mau boleh kali," gitu. Ya, bener ya? Ini kan kita mau buka acara namanya Kocak. Tahu Kocak? Komentar, cablak. Ini ada nih. Mana? Yuk, sekarang Kocak, komentar, cablak. Oke, Kocak, komentar, Cablak. cablak. Berarti apapun harus berkomentar. Jadi yang punya masalah boleh lah, ya. Ya. Yang punya masalah tentang kehidupan, perekonomian, itu kan boleh ditanya sama gua. Kalau tentang duit boleh gak? Duit. Ah. Duit mah jangan ditanya dong. Diapain? Dibagi. Kira-kira ini ada suaranya nggak nih? Nih. Ada. Ada. Kok ada juga di sini, Jan? Berarti saya lagi live nih di channel YouTube Cablak Wadidaw. Lagi live di channel YouTube-nya Cablak Wadidaw. Komen, like, subscribe. Ya. Gitu kan maksudnya? Iya. Oke? Hah, ini kita mau, tapi boleh yang mau mantun. Ah, Bang Cablak mantun dikit, ambil taplak, jalannya mundur. Semoga Bang Cablak sehat dan panjang umur. Amin, ya robbal Alamin. amin. Ini dari si Bokir. Oh, Bokir. Bang, kenapa kita lewat jalan angker yang serem, bulu kuduk saya pada merinding? Nah, kata si Bokir, Bang Cablak, kenapa kalau kita jalan ke tempat yang serem, bulu kuduk kita pada Merinding. merinding? Iya, daripada ntar bulu lu pada copot, botak dong. Ya namanya juga Kocak komentar cablak, ya kan? Ya. Begitu ya. Nah, ada Yadi Gadong di Gadon, Gadon apa itu? Gadon di Pondok Benda. Nih, mau pantun nih mah, ambil koran di atas batu, ada kepiting makan bubur. Pacaran nggak tahu waktu, udah bunting, eh dia malah kabur, si Denny itu mah. Ini salah dia. Katanya orang pacaran nggak tahu waktu, iya. Iya. Pas bunting ditinggal Tinggal pergi. kabur. Eh, kabur. Kalah kalau bunting mah pasti gendut lah. Si Ajari Boang kocak mau munggah terus bagaimana nih? Nah, ini si Boang, ini pertanyaan orang kagak bener ini. Dia. Ya munggah, munggah, Oh. mau munggahan, Oh, munggah. roahan dah kalau bahasa ininya ya. Munggahan. Bagaimana nih saya mau munggahan? Bagaimana sih? Kalau mau munggahan, caranya gampang kan si Boang punya panggung. Ah. Caranya satu. Kalau munggahan nggak punya duit, Ah. nggak punya daging, gampang. Gampangnya gimana? Kan dia punya panggung, Ya. punya panggung, punya tenda. Ah. Besi panggung aja dikecapin, bini suruh jilatin. Ya namanya Kocak komentar Cablak. cablak, ya kan? Ini ada lagi nih. Ada Engkos Doni, Bang Cablak, kenapa kalau bulan puasa kalau di jam 12 siang suka lapar? Salah. Salah dia. Kalau bulan puasa setiap jam 12 siang itu bukan suka lapar, Apa? suka panas. Kan udah siang, ya kan? Iyalah. Iya dong, itu ya. Ya namanya Kocak komentar Cablak. cablak. Terus ada lagi nih. Bang, kalau apa ya kalau ngobrol sama cewek cantik suka bergetar, Bang Cablak, dari Wahyu di Bogor. Mohon solusinya. Kenapa kalau ngobrol sama wanita cantik suka bergetar? Hah, berarti ini bocah Ngapa dia? si Wahyu nggak punya malu. Udah ketahuan ngobrol sama cewek cakep, Ah. dia bergetar, berarti nggak punya malu. Tahun lu nggak punya duit pakai ngobrol sama cewek, berarti kan perut lu lapar. Ah. Ya namanya Kocak komentar. Cablak. Ya pokoknya kudu puas sama jawaban gua. Kalau nggak puas gue sumpahin lu kaya. Nah, oh ini mah aki-aki makan geplak minum bandrek anget-anget, hati-hati sama Bang Cablak, orangnya rada-rada bengek sama bau keringet. Salam mau dari si Anu tuh, si Den Jaka Ngapa dia? Di Cibadung. Salam sama Bapak Lurah Badri. Katanya Lurah Badri mau kriaan. Panggil dangdutnya Cadut Group. Pimpinan cablak. Ah. Enak bener nih, sedingin salju. Ya kata lu enak, kata gue belum tentu. Iya. Iya. Metik lada, makai gunting, ada tanpa di atas meja, banyak janda yang pada bunting. Itu kerjaan siapa? Siapa? Kerjaan yang ngerjain lah. Ini sebenarnya ada kasus ya waktu itu. Jadi ada kasusnya waktu itu ada janda bunting. Ini janda bunting, jandanya punya anak atu. Itu janda bunting. Ditanya Pak RT, "Hai janda, kenapa kamu bunting?" "Saya nggak tahu, Pak RT, tiba-tiba saya bunting." "Kenapa? Emang siapa yang melakukan?" "Saya nggak kenal siapa yang melakukan, Pak RT. Soalnya waktu itu yang melakukan pakai masker." Oh iya, mukanya nggak kelihatan ya? Nggak kelihatan, pakai masker soalnya. Berarti bunting gara-gara Masker. Masker. Lah cowok itu. Bener kan? Terus tadi ada Bang Hasan Tompel, mana ya Hasan Tompel? Tadi ada Hasan Tompel. Bang Hasan Tompel nih, mana tadi ya? Nah. Ini nih. Oh. Hasan Tompel. "Bang, kenapa kalau bangle bau ya? Medige pada takut." Ini nanya Bang Hasan Tompel. Iya. Tahu bangle? Bangle itu sejenis semacamnya kunyit, teman-temannya itu jahe, Jahe. Kencur. Nah, itu teman-temannya tuh. Bangle, kenapa bangle itu kenapa bau sampai medi pada takut? Sebenarnya medi bukan takut karena bangle dan bukan karena kencur atau bawang putih. Lah terus takut sama siapa? Medi itu takut sama tukang jahit atau tukang permak jeans. Kok tukang permak jeans? Kan lu bilang kan medi sama juga jin kan? Iya. Jadi jin itu takut sama tukang permak jeans. Bukan karena bau bangle. Kalau misalnya medi takut sama bau bangle, sebenarnya bukan takut sama banglenya. Sama tukang Takut permaknya. Takut sama si Hasan Tompel yang bau. Ah, itu jawabannya. Ah, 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 ah. Nah, Hafiz Alpariji, Bang, salam dari tadi. Oke, Bang Hafiz, mantap Bang Cubluk, The Johan nih. Ajari Boang, Bang, jablak kenapa kalau gula udah tadi nih ya? Oh, banyak nih, Bang, apa tuh? Ini banyak nih di ada nih. Ini banyak juga nih, itu tuh. Ada Gali Permana, "Assalamualaikum Bang Cablak, pengen apa nih janjinya yang kemarin mau apaan sih, Bang Gali?" Gua kagak ngerti dah. Tahu. Jurnal, apa bagus jurnal Kronolog Misteri, Ragunan Jakarta Selatan hadir. Rian Kocak, "Kenapa jari manis dikasih garam jadi asin? Katanya jari manis." Dari Rian Ikong. Kenapa jari manis dikasih garam jadi as? Asin. Ya. Kenapa jari manis dikasih garam jadinya asin bukannya manis? Karena jarinya habis ngupil jadi asin nih. Nah, asin kan? Coba itu. Asin. Asin emang. Ya, jadi yang asin itu bukan garam, Apaan? Upil nih. Wah, yang asin. Asin. Saya mau nanya. Asin. Hah? Kan orang mulu biasanya nanya. Ya. Kenapa kok pas orang nikah nih, Hah? Naruh cincinnya di jari ini? Ini siapa yang nanya sih? Saya. Saya nih. Deni Rawo Geni nanya. Kenapa jari mana? Jari itu taruh cincin di sini. Ah, Kenapa jari cincin itu? Nah, makanya gini. Jari itu ada 5. Ah. Kenapa disebut jempol? Kenapa? Ibu jari. Karena dia calon pemimpin. Siapa noh? Denny ganteng, keren, cakep, pakai jam. Jempol. Kenapa ini telunjuk? Ah, Artinya pemimpin pemimpin. atau orang kaya. Ah, Kenapa orang kaya? Ya. Den, tolongin gua ambilin kopi noh, sono Mbak Mari. Ya kan? Kalau gini jelek ya? Kalau gini bagus. Oh, Ini kan ibu jari bahasanya. Oh, ibu jari. Ya orang hebat, ya kan? Pemimpin. Ah, Ini kaya. Ah. Kenapa disebut ini jari tengah? Telunjuk. Kenapa yuk? Nggak tahu saya. Kenapa yuk? Nah, kali bagi malam pengantin baru malam pertama pakai ini kalau laki udah nggak mampu. Oh, iya, nggak mampu. Bukan jorok. Ah. Taruh jidat tidur. Nah, Oh, iya benar. Kenapa kelingking? Kelingking, keling itu berarti hitam. King Hitam. itu raja. Makanya kalau kelingking king itu kan raja hitam. Jadi menjorok ngupil tuh. Bocok. Ya kan? Kenapa jari manis? Kenapa jari manis? Karena buat naruh cincin. Ah, Taruh jari manis. Tapi kenapa? Tadi lu tanya apa? Itu makanya kenapa kalau misalnya cincin naruhnya di jari manis. Ya, taruh jari manis. Karena kalau taruh jari cincin emas kan? Ya, Kenapa kalau orang nikahan Ah. atau orang apa disebutnya nandain? Ya. Kenapa dikasih cincin ditaruh jari manis? Ah. Karena emas kan? Ah. Ya karena kalau taruhnya di toko emas pasti dijual. Waduh. Nah, coba cincin emas lu taruh toko emas. Kalau nggak dijual digadein. Itu ini kocak komentar cablak. Iya. Udah puas lu sama jawaban gua. Kalau nggak puas gua sumpahin lu nggak punya cincin lu. Tony Cipadu, Bang, mau tanya kenapa di puncak banyak orang Arab? Salah. Lah. Salah. Di puncak itu bukan banyak orang Arab, Banyaknya? Orang kawin. Oh, iya. Mohon maaf, mohon maaf Ronaldo batuk. Karena kalau kata Nindi, mohon maaf Ali Ando batuk bosen kata dia. Ah. Jadi kita tuh Tony, kenapa di puncak banyak orang Arab? Salah, di puncak itu banyak orang kawin, ya kan? Nah, selamat siang Pak Cablak, aneh Ipul di Bandar Cabe di Kamusawa Murti Bojong Sepuh. Naik mobil losbak ke pasar Parung membeli mangga, pakai sepatu kaos kakinya buntung. Ah. Bang Cablak gak usah bingung kalau mau munggah, datang aja ke Bojong Sepuh ke rumah Lurah Pitung. Kenal. Ya kenal, boro-boro kita dibagi duit, Lurah Pitung lagi bingung. Gue gitu kan. Apa nih, jalan-jalan ke Bandung, pulangnya beli seblak. Bang Cablak emang ganteng tapi sayang mukanya nyablak. Nggak ada muka tuh nggak ada yang nyablak, kalau mulut nyablak. Kalau muka tuh bukan nyablak, Apa? Jelek. Waduh, jangan kesini. Ya maksa lu Kak, coba kalau gue jelek lu jelek. Ah. Ah, hitung-hitung inget ada set, hitung-hitung anget-anget ada setan. Bang Cablak ganteng tapi lihat dalam sedotan. Ini si Lani UGS. Biasanya si Lani suka live di channel YouTube Cablak Wadidaw. Lani. Iya si Lani. Ini banyak ke bawah nih. Nih. Bang Cablak gali apa nih, gali apa nganterin janji yang kemarin. Bang Ciweng, salam dari anak-anak family Santuy Tajur Halang Bogor. Oh, family Santuy Tajur Halang Bogor. Ya, abang kita makasih ya. Ini banyak deh. Lu dong deh, ini deh, jangan gua juga lu juga lu kagak ada anta banget lu. Cobain lu orang-orang ribet banget lu. Tuh, Apa? lu gara-gara ngomong jari gua ngupil mulu nih. Upil enak kali ya dibikin bakwan. Nih, mau tanya, Bang. Apaan? Bang Cablak. Apa? Suara abang kayak speaker toa. Oh, ini merek sebenarnya toa. Ah, Assalamualaikum, Bang Cablak, kocak. Mau tanya Bang, Bang Cablak suaranya kayak speaker? Toa. Kayak speaker toa. Salah ini sebenarnya. Harusnya? Sebenarnya suara gua bukan kayak speaker toa, Harusnya? Kayak moa. Woi, udah gajian apa belum? Belum. Belum, berarti dikit lagi. Makanya yang lagi live di channel YouTube Cablak Wadidaw juga banyak nih. Ada Revaldi Lina Melawai Community berhadir Bang Cablak Ujang apa nih? Pucuk. Ujang apa? Speaker radionya sampai pecah dong. Karya apa? Edi Kunciran. Iya. Emang kagak danta banget tuh si Edi Kunciran. Ya orang kolu emang. Gue bilang juga apa gedean di sini kali. Enggak. Di sana di Facebooknya. Suara abang yang kegedean. Suara aku gedean. Iya. Sesuai sama gajinya kali, gaji gue kecil jadi gede, suara gue gede. Ada lagi nggak? Buka telepon dah di 275 19 Cuplik Hendrawan. Cari nih kayak gini boleh nih. Yang kayak gitu. Siapa tuh? Oh, dari Tio di Bojonggede mau nanya. Mengapa kalau kita mau mandi kudu pakai buka baju? Kenapa mandi kudu buka baju? Buka? Buka baju. Iya. Orang mandi itu kudu buka baju, ya kan? Daripada lu buka muka lu. Kagak bisa lah. Lah iya, mendingan buka baju daripada buka. Buka, entar kalau buka ini buka. Oh iya. Pada klimis dong. Dah, jomblo sabun. Ada siapa lagi? Apa ini? Pantun. Pantun boleh tuh, Bang Cablak, saya ikutan pantun dong. Nih Denny lagi buka yang di sini buat yang baca-baca komen-komennya. No, oh di sono, ya kan? Oh ya. Apa tuh katanya? Apa tuh Bang Cablak, saya mau mantun. Makan roti apa nih? Ini udah tadi. Udah. Kenapa tangan harus injek? Tangga kali ya? Kenapa tangga harus diinjek saya? Kenapa tangga harus diinjek? Iya bagus. Oh, Bang, kenapa kalau keluar malam-malam guys? Lagi siapa sih itu? Apa sih itu? Kenapa kalau keluarnya malam-malam, Ah. nggak siang? Nah. Kan kalau siang kelihatan makanannya. Tolong jawab. Kenapa kalong kampret itu keluarnya malam? Karena kalau keluarnya siang, dia bukan kalong. Apa? Cabe-cabean. Ya namanya kocak komentar cablak. Ada sama lagi gue denger. Bu, saya suruh jelasin. Bang mau tanya musim panas apa? Kenapa kalau musim panas bawaannya haus baik? Ya, ini saya nanya. Cuplik. Cuplik, kan namanya musim panas itu bawaannya bukan haus, Ya, terus? Bawaannya air. Kalau nggak, oh, Kalau air kan bisa dipinum. Kalau haus nggak bisa dipinum, jadi lu salah. Yang namanya musim panas itu kudu bawa minum. Bawa minum, bukan bawa Haus. Haus gitu. Ya namanya juga kocak. Jangan lupa komen, like, subscribe. Apa ini? Apa? Nyok, jadi gini ngopi bareng Nopal. Apaan tuh? Kenapa kalau habis makan itu suka kenyang? Ini pertanyaan udah lama, udah Udah bosen. Ya. Tuh, ini baik masuk. Assalamualaikum, Bang Cablak ganteng. Yang lain jelek semua. Iya dong, Cablak wadidaw, Cablak wadidaw. Yang lain jelek semua, yang ganteng gua doang. Sampai lu mau kemana? Itu ngambil bangku pegel juga. Bangku sampai pegel lu. Bang, saya tidur suka ngompol. Kalau kata orang dulu, obatnya pakai capung. Bener nggak, Bang? Pakai capung digigit pusar kita. Kalau dari abang, obatnya pakai apa, Bang? Biar nggak ngompol. Zaman dulu kan kalau misalnya kita, ada nih pusar kita nih, ini pusar nih, ini pusar. Bocok busek, kayak Pusar. pusar kayak Nih, bodong nih, baik. Pusar, tut, digigit sama capung, biar nggak ngompol. Kalau pengen lu udah gigit, misalnya lu tidur ngompol, udah pakai obat capung, diikat tapi masih ngompol juga, ganti obatnya. Apa? Pusar lu digigit sama ular kobra. Lu pasti tidak akan kencing-kencing atau tidak akan ngompol lagi. Ya kan? Iya. Bang. Karena mati. Ya kan? Nah itu. Dimakan. Ya namanya Diantuk. Ya namanya antuk. Iya, diantuk. Bego. Antuk bang tahu diantuk. Ya namanya ya, lu pakai baju baju sama lagi hijau. Merah. Emang merah ini. Kocak, komentar cablak, Bang, saya mau nanya kenapa kereta Nggak ada bannya. nggak ada bannya. Sebenarnya yang nanya orang bodoh ini. Iya. Kereta itu bukan nggak ada bannya. Iya, kereta itu bukan nggak ada bannya, tapi nggak ada tainya. Karena nggak berak-berak. Eh, ini dong, ini dong, ini dong. Banyak nih. Haji Maulana Hasan, Bang. Pala kalau mau munggahan pala puyeng banget. Kalau mau munggahan pala puyeng. Pala puyeng. Ya, kenapa kalau Nggak punya duit dia. Iya kan dia nanya kenapa kalau mau munggahan jangan dibawa puyeng dong. Iya tenang, sabar. Kemarin lagi kaya lu bingung aja. Giliran nggak punya duit bingung. Nah. Puasa itu jangan dikeluhkan tapi dilaksanakan puasa ibadah. Tuh Gue kayak kan bener. Gue bener banget ini nggak sih gini. Hah? Ini. Ini giniin aja. Oh, iya, gua kan nggak tahu. Ini apa lagi nih banyak nih. Bang Ciweng, Bang, milih duit apa uang? Milih duit. Oh, apa? Bang Cablak milih duit apa bulang? Kata Bang Cimeng. Kata Bang Cimeng, katanya milih duit apa milih uang? Ciweng, Bang milih duit apa pilih uang? Gue sih nggak pilih duit, nggak pilih uang. Maunya? Pilihnya, pilih hati kamu. Buset, sorry Ciweng, gue homo milih kayak lu. Ngupi lagi gue. Ada nggak lagi tuh? Ah, Bang Cablak mau ke situ ada rezeki mah dikit, alhamdulillah. Ini Bang Gali Permana ditungguin sekarang di Benz Radio. Bang Gali Permana kita tungguin. Sama Bang Denny kalau Cibang Baduit 200 jangan minimal gope. Nih ada yang nanya. Apa? Bang, kok ngadem yang enak di mana ya? Apaan? Dari Sumiati. Po Sumiati, kalau ngadem yang enak di mana? Ya. Yang enak di hati aku akan jadi adem. Ini namanya kocak komentar cablak. Busek. Apa tuh? Bedanya apel sama apa? Konde lu. Aduh. Oh ini bilang tebak-tebakan. Iya. Kenapa bedanya apel sama upil gitu kan? Kalau apel naruhnya di atas meja, kalau upil di bawah Meja. Contohnya nih, ini misalnya apel nih, nih misalnya apel nih. Ya. Nih ini apel nih. Tuh. Ah. Ada Bang Denny bawa apel dua, taruh di atas Meja. meja. Kalau upil, taruh di bawah meja. Malu. Tuh. Lungak lengok, ada orang, taruhnya di bawah meja. Tuh, taruh di bawah meja. Jadi bedanya apel sama upil itu. Oh, itu. Dia lawakan model lama itu. Gue tahu itu. Yuk, sekarang Bedanya ikan kocak, pedas sama komentar, ikan cablak. asin. Ini Gali, Bang. Bang Gali ditungguin. Jangan enggak Kusnadi aja. Assalamualaikum Bang Cablak, Bang Denny, salam kenal dari apa nih? Bambularang. Bang Tile, semoga makin sukses Bang Cablak. Amin. Amin. Amin dong. Ini namanya orang mengisi kita bilang amin Iya. dong. Lagi enggak? Bedanya ikan peda sama ikan asin. Hah? Bedanya ikan peda sama ikan asin. Sebenarnya nggak ada beda, sama-sama asin. Sama-sama Bedanya ikan. Iya, makan ikan itu apa tadi? Peda sama ikan asin. Iya, sebenarnya nggak ada bedanya. Karena semuanya sama-sama Makhluk Tuhan. Salah. Apa? Apa sih pertanyaannya? Bedanya ikan peda sama ikan asin. Ya beda lah. Bedanya? Lah itu dia mah ikan peda, dia mah ikan asin. Tulisannya? Lah kan apa? Abang nanya bedanya ikan peda sama ikan asin, ya jelas beda. Bedanya yang satu mah ikan peda, yang satu ikan Asin. Asin. Ya, Udah, itu doang. Ya udah, namanya kocak, komentar cablak. Ah, ya deh. Terus apa lagi nih? Apa sih si Boang nih? Ini acara judulnya Upil. Suruh jual aja panggung kata Ceper. Rika, nggak tahu lah gue yang mana orangnya. Terus siapa lagi, Den? Pertanyaannya apa? Perbedaan mie sama nenek. Apa? Perbedaannya mie sama nenek. Nenek-nenek. Perbedaan mie sama nenek dari siapa pertanyaannya? Dari siapa ini? Chandra. Chandra, perbedaan mie sama nenek-nenek yang jelas beda. Kalau mie nggak dimakan-makan dia megang. Iya. Kalau nenek-nenek pakai licin kisut. Ini nama gek, ya nama dia kocak komentar cablak. Bang Cablak ada Ardi Bray. Muklis Asori, kenapa kaki Bang Cablak busik? Busik, emang busik. Ya, Pak Bul. Ketebak Ketebak Bul. Kenapa kaki Bang Cablak busik? Ya, kenapa busik? Sebenarnya ini bukan busik. Ini adalah kaki gue bukan busik. Kaki gue ini adalah Bocok. ya, kaki ini bukan busik ini. Apa? Sebenarnya kaki gue ini ada taruhin ramu-ramuan yang terbuat dari tanah lumpur. Jadi gue biarin ini di situ. Jadi Biarin ntar, aja. ya biar nanti kaki gue berwarna. Mohon maaf Ronaldo batuk. Aduh. Ini apa sih ini lagi di sombong banget ini bocah lagi di kantor. Sopo? Si ini si Ceper jangan disebutin ya Ceper lah. Ini apa nih kata Ceper nih. Apa bedanya mulut ikan mas sama mulut Bang Cablak? Nggak ada bedanya. Sama-sama monyong, kelepat, kelepot, kelepat, kelepot. Ceper ada namanya. Sombong banget aja di kalau. Ini bocah sombong banget, Den. Ada, katanya lagi kantor, obong-obong pada punya kantor ya, Den ya. Iya. Sombong banget. Bang Ciweng biasa maju, apa nih kalimat apa nih? Oh, apa nih? Bang Ciweng makasih sehat ya. Biasa macul kalimah. Macul ya? Ipan Badian Bang Cablak mau ikan cupang nggak? Nggak, gua nggak mau ikan cupang. Maunya? Soalnya kalau ikan cupang kembar sama-sama monyong. Komentar Cablak. Selanjutnya. Apa lagi tuh? Belum ada. Itu dong di anuan, di ini dong, di anuan nih, lihat. Jangan di situ mulu. Ah. Lihat ininya apa? Kalau coklat ada apa ini? Nah, assalamualaikum Bang Cablak, ikutan Bang. Kenapa ban mobil hitam? Kalau coklat habis digerumutin semut. Maksudnya apa ini? Oh, dia nanya, tapi Oh, dia yang nanya. jawab. Oh, itu dia. Iya. Ompong itu. Bang Cablak, saya saban beli kain kegedean mulu. Ya kagak ada yang pas. Ayo Bang Ompong, press dicondet. Maksudnya itu Bang, saya kalau beli kain supaya Kegedean mulu. Ya setiap beli kain kegedean mulu. Ya, kagak ada yang pas. Nah, terus masalahnya apa? Masalahnya apa? Oh, dengar lagu orang biasa enak kali ya, enak tergantung. Bang, akhirnya apa Ah, perasaan? bosan. Oh, bosan dia. Mana di Facebook lu lihat tuh, Bang? Bang Ciweng, makasih Bang Ciweng ya. Bang Cablak dari Gardu 0200 Betawi. Lebih enak makan janda tua atau janda muda? Janda muda itu jangan dimakan, dijilat. Dari Mbak Mangu apa nih? Mbah Mangun, DPC 3, Bang Cablak, kenapa undur-undur jalannya mundur? Kenapa undur-undur jalannya mundur? Ini pertanyaan udah banyak kali pertanyaan ini. Banyak. Kenapa undur-undur jalannya mundur? Kali depannya ada tai ayam. Kok tai ayam? Ya coba, lu jalan nih. Depannya tai ayam. Lu injek nggak? Kagak. Lu berarti mundur. Jadi kenapa mundur Saya jalan? lompatin. Hah? Saya lompatin. Lah kan keinjek, muncrat-muncrat juga. Lah kan Oh, iya. kali ini mau undur-undur, nggak bisa Oh, undur. Undur-undur. Jadi depannya tai ayam. Jadi kalau dia maju keinjek sama dia. Oh gitu. Iya, makanya namanya undur-undur. Undur-undur. Kalau dia jalan terus namanya bukan undur-undur. Apaan? Maju-maju. Iya namanya kocak. Kenapa pohon pepaya digandulin orang rubuh, Bang? Kok digandul? Salah, Ah. pepaya sama gandul itu juga. Oh, sama. Nama panggilannya ada pepaya, ada gandul itu juga. Kenapa pepaya? Oh, digandul mungkin ditemplokin Ya kan dia bilang kenapa pepaya digandulin gak rubuh? Ya Ah. sama-sama paya. Sama-sama paya. Cuma sebutannya beda. Gandul itu paya, paya berarti gandul. Coba kalau gandulin sama duit pun paya rubuh. Pasti rubuh lah. Kan Gandul dijual. Iya, dijual. Jadi dipotong, Hah? Pucuknya yang muda diambil, dijual. Udah puyeng malah gua dah. Ada profesor puyeng nih. Belum gajian ya? Udah, Oh, udah. Udah. Udah ada gitu, siapa tuh? Belum. Dul Manap. Udah tadi itu, udah lain. Udah belum? Dan ada lagi nih. Serampang Serimping Bang Cablak. Iya, ada Ivan Bahdim. Makasih ya. Bang Cablak, kenapa air laut rasanya asin? Kenapa air laut rasanya? Asin. Ya kan gue bilang tadi. Gara-gara banyak orang pada mandi. Terus pada kentut lah. Karena gue tanya orang kalau mandi di laut sama di kolam kalau kentut ngomong nggak? Kagak. Iya, karena merasa kentut. Satu. Kedua, Satu. kenapa orang mandi kalau di laut sama di kolam renang yang kencing ketahuan nggak? Enggak. Nggak. Coba kalau di kolam renang di laut lu ngeden dobol, ketahuan nggak? Ketahuan lah. Iya, karena ngambang. Pokoknya begitulah. Ya udah. Sekarang biar kita enak, bagaimana kalau kita mendengarkan lagu Dengdet? Dangdut. Dengdet. Lagu dangdut yang kira-kira enak. Jangan apa. Aku cari lagu dulu yang ini. Yang apa? Yang enak, yang enak. Iya dong. Biar kelihatannya semuanya akan merasakan getaran jiwa. Anas Farel, Cikarang merapat Bang, aneh mau nanya kalau pohon depan belakangnya yang mana ya Bang? Gampang. Kalau pengen tahu pohon depan belakang gampang. Lu kencing. Kok kencing? Lah kencing di punan. Lu kencingin di punan. Syur, ketahuan tuh. Lu pikirin sendiri yang mana pohon depan dan belakangnya. Lu kencing, Oh, iya. Nah, iya, ya kan? Nah, itu. Ah. Oke. Makasih buat Andes Pahrial, Cikarang merapat. Sehat semuanya. Amin. Amin ya robbal Alamin. alamin. Sehat semuanya? Sehat semuanya. Mantap. Amin. Amin kan? Ya. Amin, ya udah kalau gitu. Makasih. Terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Ini cuma sekedar hiburan ya kan? Ya. Hiburan cuma senang-senang aja. Mudah-mudahan bisa terhibur. Jangan lupa komen, like, dan subscribe. Ya. Don't forget me. Wadidaw dah pokoknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Nyo, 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 nyo. Ini kan? Hah? Ya.